Hai guys, hari ini aku akan membuat tutorial slime lagi. Ini dia slime-nya ya. Oke. Alat dan bahan yang kalian perlukan adalah lem dan slime egg. Ini sebenarnya slime egg ya. Ini adalah slime yang nggak menjadi. Oke. Alat dan bahannya adalah spatula dan mangkok atau wadah. Oke. Yang pertama di sini aku masukkan adalah lem kayak biasanya. Kita kacau. Setelah itu kita masukkan slime-nya, nggak jadi ya. Oh my god, kayaknya nggak jadi deh. Oh my god, aku takut nggak jadi kayak tadi loh guys. Tadi itu nggak jadi, itu aku berusaha banget. Oke, ini dia hampir menjadi. Terus ini sengaja aku pindahkan ya. Oh my god, sayang banget. Slime ini keras. Aku tahu juga entah kebanyakan slime egg atau enggak. Aku akan masukkan ke air selama 1 menitan. Oke guys, ini udah aku diamin selama 1 menitan dan dia itu udah enggak keras lagi. Nggak bunyi cetak-cetak ya, mungkin nanti dia bunyinya. Oke. Maaf ya guys, di sini tuh berisik banget. Dia tuh masih keras. Aku diamin aja ya lagi ya. Ya. Oke. Ini aku mau diaminnya sampai 5 menit ya, 5 menit. Oke, selamat. Oke, udah aku diamin selama 5 menitan. Ini udah nggak lama mengeras ya kayaknya. Sekarang kita keluarin. Oke guys, ini slime itu udah nggak lengket banget ya. Dia itu, ini tadi aku warna kuning ya. Ini dia slime-nya. Kulitnya itu cetak-cetak. Oh my god. Tapi didiamin selama 5 menit agak lengket. Oh my god, lengket guys. Oh my god, suka banget.
Oke guys, jangan lupa di like, di subscribe, dan di komen ya. Di komen menurut kalian ini bagus apa enggak. Kalau bagus di komen ya. Oke, dadah.